Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, reafirma la iha akontesimentu boletin votus fakar iha munisípiu Bobonaro. Deklarasaun ne'e hato'o husi Prezidente CNE José Agostinho Belo, sesta-feira semana ne'e, iha salaun Sentru Média CNE, Caicoli, Dili, relasiona ho informasaun ne'ebé espalla iha públiku liuhusi média sosiál loron hirak liubá. Tuir observasaun, informasaun husi média sosiál kona-ba boletin de votus monu sai husi karreta iha munisípiu Bobonaro hamosu predisaun oioin. Prezidente CNE José Agostinho Belo esplika, durante transportasaun boletin de votus husi Dili ba munisípiu, CNE koopera hamutuk ho autoridade seguransa. Iha oportunidade ne'e hato'o mós ba públiku, ba ema hotu ne'ebé interesante. Katak públiku nia preokupasaun, katak boletin balu ne'e monu wainhira transporta ba munisípiu, espesialmente iha Bobonaro nian, ne'ebé monu iha Tunuvivi, atu fó-hatene ba públiku, ba hotu-hotu, katak konta ne'e la loos. I CNE hamutuk ho seguransa, hamutuk ho STAE, momentu ita akompaña materiál sensitivu ne'ebé distribui ba estranjeiru no mós ba nasionál. Sasán sira to'o iha fatin hotu-hotu. I CNE mós akompaña, ami hotu, i prezidente rasik altura ne'e la feedback ba Bobonaro. Ne'e konfirma katak boletin la monu. Iha dia 15, ne'e monu duni kaixa ida. Maibé ida-ne'e la'ós boletin de votu i la'ós materiál sensitivu. Ida-ne'e mak non sensitivu. Iha kaixa laran ne'e, hanesan régua, hanesan kalkulatór, hanesan, tanba la konsege transporta iha tempu ne'ebé dia 11 liubá. Ne'e maka maliana tanba barak liu, sira mai fila fali, komu kesi la mete, halai ne'e, ne'e ka públiku tenke hatene, i ba polítiku sira, di'ak liu sira intervensaun karik, tenke konta ne'ebé loos, i labele a priori, i lalika ko'alia buat sira ke ne'ebé la'ós, tuir fonte ne'ebé loos. Ba ekipa susesu kandidatu prezidente sira hotu, Prezidente CNE husu atu hamamuk atributu kampaña husi sentru votasaun sira iha territóriu tomak. Aleinde ne'e, Prezidente mós husu ba eleitór hotu, inklui sira iha rai-liur, atu hakbesik an ba sentru votasaun ho konsiénsia hodi hili futuru Prezidente da Repúblika. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.